sapa pait sama manis sing langgang dugi kejaga cincan kering itu kayaknya Bos Dodi korehanen anak-anak siwi ayah tadi jalan kasaluyuan sapa pait ujang Berlin sama manis sing langgeng dugi ka jagat karehanen anak siwi Itu gunung-gunung bapak cirung kawin didinya kurang ariung Mendra windulan sastra tinuara panciang ngawus sinenggi kanda Purwantara Dupi basa Purwa Purwa hartosipun wiwitan Dupi Tara Tara hartosipun kraton kedaton opo iki dalan karaton ingkang diangu jejer cindarita boten wenten malih iya iki kajiabi ti salabeting pagelaran Jawi karaton nagara Banjar Kancana iya iki Banjar Kancana engkang dados Nalendra dudu telu dudu loro anging sewiji-wijina inggih bibisik Prabu Banjarpati iya iki ingkang sampun wonten ing setingil binatur rata lengahing dedampar genta pinalipit ing sososari nenggana waretna iya iki lemek babut perang wedani ginanda wijadewat kastori lan sinebaran sari-sari doh iya iki mawe raksukan sing sarua endah ditaretes inten rinukmi lajeng pengawakan jangkung gede simar dada bewo simros taya papadana pasmol lirbang barongan upamangan deka sentak sengor iya iki ingkang sami wonten ing pagelaran Jawi Keraton Nagara lajeng Ranyata Kakasih Dewi Banjarwati iya iki Rayigna Sang Nalendra salaku patih Punten kantun Senopati ngalaga kekasihipun Banjar Segara doh iya iki sami tungkul hamari keludat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamur Nalendra watak wantos Sang Nalendra sakti mandraguna doh iya iki utas tina katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan tenan nanging dina waktu siya Sang Nalendra nuju ngungun nganglu bingung nu teu mangitung-tung susah manah nu taya sudana walah tangtos jilaran kaayaan nagara nuju harengheng masyarakat negara ngamarudah wayana rupi-rupi wabah anu kena ka nagara jeung ka bangsa iya iki paling sakedik 100 jalma mah anu maot sadinten ku ayana katarajang rupa-rupa wabah sareng musibah leres
nya parantos aya pitumaleunana margi bisa nawaluyana ieu nagara teh kedah ditumalan ku getihna Bima Pandawa anu kadua yeugih anu kiwari Bima nuju hahargungan dina calongcong weusi anu hese pisan diala getihna margi pakarang teu aya anu teurak itu kahayaanna saur niratanana panjang sumudi aya sinenggi sabda panjang sinenggi sabda wala bakti tening asih ya teh ya kalasih ora katara busana maneka warna serete nonging pasewakan busana maneka warna busana maneka warna ingkang samya wontening pagelaran rengking manik narawata wontening pagelaran Jawi Karaton Nagara Banjar Kansana yeugih sang Nalendra bibisik Prabu Banjarpati yeugih remagantian rayina ku anjeun kakasih Dewi Banjarwati kalayan Senopati Ngalaga kakasih Banjar Segara sami wontening pagelaran Jawi ngandika kawedaling lisan mekaten pangandikanipun